Om Swastiastu. Yan nama Inggih, sadurung titiang gumanti jaga nglantur, ngatur uningayang daging-daging sastrane, lugrayang kadi titiang nunas pasuecan Ida Sang Hyang Paramakawi malarapan antuk Om Swastiastu. Pakulun Ratu. Hyang Kawi. Nunas sugra titiang Ratu, Ratu sesuhunan titiang paragayan kawiswara. Dumadak dumadik nenten titiang kadi kacawakin ila, gumanti titiang jagi nagingin indik gegitan, dumugi prasida titiang antar antuk ngamarginin. Titiang nunas kawi sastra. Maka sujatine sikian titiang dahating wimuda, tur maning titiang kantun mlajahang dewek ledang. Iratu sesuhunan titiang micayang kadi tuntunan ring damuh Iratu. Nyurat sastra. Kanggen gandhi. Rikalaning titiang gumanti jaga ngaturang indik daging-daging sastrane, dumadak dumadik nenten titiang keni tulah pamidi, mangda sueca kadi linggih Ida sesuhunan paragayan Sang Hyang Aji Saraswati, lugraha ring damuh Iratu. Mangda wenten anggen sundih. Yan kadi unteng manah titiang kadi mangkin, boya ké wénten sios. Mangda wénten satmaka anggén titiang sunéh, rikalaning titiang kapetengan asapunika. Olih karma. Alit agung. Asapunika taler kadi panglungsur titiang, kadi pinunas titiang, mangdané sida damuh Iratu Agung Alit, sida punika antar mamargi rikalaning pacang nagingin indik gegitan, yata ngonék daging sastrané. Mangkin kadung. Kangin gita. Ring galahé sané dakating becik kadi mangkin, dumadak dumadik kadi panglungsur titiangé sida kadagingan gumanti anggén titiang daging gegitan, sida Iratu sareng sami miarsayang malih abos-bos. Sri Sadana Murdan Gandhi. Inggih Aratu para pamiarsa sinareng sami, né pinaka anggén titiang bantang, inggihan daging gegitané ring galah kadi mangkin, boya ké wénten sios. Inggih punika Sri Sedana punika anggén titiang bantang carita. Tembang pupuh. Miwah basa. Pepujulan. Inggih. Sakémaon sadurungné titiang gumanti nglantur, titiang nénten lali nunas agung rena sinampura ring Iratu sinareng sami, maka cutet kajemerana meli gerang, kabongkasa meli kesuna, indik kruna titiang kirang, tata basa taler tuna, sapunika.